sai hoo sisse siis, kui ehitati möödunud eelmise sajandi lõpus siis Tartu-Valga-Riia raute. Ja seltsi tegevus on siin kahtlemi aegada ikkagi olnud, et tuletõrje selts minu majas me praegu või Tsikuri majas me oleme ja ikka piima tootjate selts. Ma kunagi saan alguses aru, et kuidas see plats ära niidetud sai ja kuidas see puud tuli ja kuidas mul ema tegi kodul ja kuidas naabritädi tegi kooki ja kes tegi võileibu ja nii. Aga nüüd ma juba tean, kuidas siin käis. Et see oli kõik ära jaotatud, aga aeg mööda hakkasime sõpradega ise tegema seda neid jaanitullesid organiseerima. Ja see oli nii loomulik, see oli nii orgaaniline, et tegelesime, me tegelesime. Uus hingamine tuli meie kanti siis, kui 2003, kui kodukant oli selline nagu projekt, nagu e-village. See oli võimalus, kes tegi midagi, andis nagu sai vahendeid tuua, Euroopa vahendeid tuua külla. Kodukant on olnud selliseks edike tagant torkijaks ja minu arust siin Palupära kandis toimub kogu aeg midagi. Ja ei ole sugugi ainult niimoodi, et veel tegutseb. Eakate käsitõrin tulid juba noored, et selline teha tahtmine on siin kogu aeg. Endal oleks hea elada, oma lastel peredel oleks siin mappa olla ja et kui keegi külla tuleb, siis saaks öelda uhkusega, et see ongi minu kodu. Me hakkasime ütleme, neid suuremaid asju tegema, siis me olime koostööpartnerid oma valitsusega. Need noored uuendustega lähevad enne kaasa kui vanad ja tuleb seda koostööd teha just selle kolmanda sektoriga. On nad siis eakad või noored või keskealised, enne me teeme midagi vähem, aga teeme korralikult ja hästi. Et seal rohujuure tasandit on asja alganud ja siis ta ka tööle jääb. Külal ongi see meie kool ja ma juba enne ütlesin, et esimesed staadion on päris heas korras. Selle üle me oleme üldiselt väga uhked, sest me oleme sinna panustanud oma energiat ja tahet päris palju. Ümber ringi on toredad inimesed, kellega on võimalik ja on hea tahe suhelda. Ei saagi ju see küla tegutseda, kui see kõige tähtsam koht nagu kool. Kool ei ole sellega seotud. Iga aastaga on see kohalike elanike arv tõusnud. Ma kohtan ühkene väikene kõu kukkusin siia sisse ja nagu kõik ütlevad, et laiskus ja kadedus viivad kõige rohkem edasi. Tegelikult on suurust õnn ja rõõm, et me oleme, ma ei saa öelda, et komistanud sellise seltskonna otsa, nagu on siin Palupära valla rahvas. Ja rahvas ja B-rühmaga siis eesotsas joonistub väga selgelt välja just nimelt sellise väga entusiastliku ja keskse tuumiku tõttu. Uhke tunne, et meil siin Valgamaal on sellised kohad ja ettevõtmised. Päevalill. Teise pool siin Palupära kindlasti ja 2011 ka. Ja slooganina siis sai pole paha. Te olete juba nominaidid siin Valgamaal. Minu meelest täna vasta on Valgamaalt välja pakutud väga tugev küla. Kodukantil on üks olemas väga tore traditsioon. Täna vasta on see pisikene torkav kuuski, hõbe kuus. Ja leiate endale siin toreda koha, kus te paneksegi selle kuuse. Annaks teile häid ideid. Kalev on ju niisugune, kui sa ise lähed küsima, ta ei ütle ära, aga järgmine kord tuleb tõmärik, sul ikka midagi ka. Siin on ilus lootus ja hakkajad inimesed. Aga see on koht, kus ma tahan, et minu lastel oleks nagu hea ja mulle tundub, et see ongi see koht, kus elavad, saavad turvaliselt elada ja elamisväärselt. Kuhu see küla liigub, mida ma vaimusilmas tegelikult näen, kuhu see küla liikuma peab. See mulle nagu kõige rohkem meeldib. See on aastakümnete tagune koostöö, mis siiani toimib. Ja kohalik elanik on tänased tegijad teevad kõik selleks, et see ka veel aastakümneid edasi kestaks. Aga oli perevalitsus ajal, oli siin hea ettevõtmine, on ka nüüd ikka järjest paranab ja sellepärast... Sest ilus, saad majad on siin. Palju õiged asju öeldud, aga kõige tähtsam on minu see, et see on kodukülla, ma olen siin sündinud ja kusi siin on hea, et tahan siin olla. O Eestimaa, o sünnimaa, kuni su küll
külla veel elab, elad sina ka, kuni su külla veel elab, elad sina ka.